Lú lámhada. Tar éis éalú agus imimecht as éirin go bhreas mac deilibh. Tinolú fleá agus feis I deach bhí chuirta I deabhair. Ní ra caiteach tríon fleá, nuair a tháinig scéile an dorseo, gur óglach ildealbach méal an dún. Chuir uaisle na teabhracht tuairiscin óglaí leis a dorseoir. Is óglach casailt cuíomh cuilhhungach cúlion na tám san dorseoir. Óglach éanair, buin Breac muin marc ina chuideachta san dorseoir. Cuir agla bheith agus féach bhfuil bua leithéige. Dime an dorseoir leis. Is mis sin tildámach, lú lámhada mac chéin bhíh cháinte sa lú. Céhiad an bhuain Breac sin muin marc. Sin buan gan warcar sí, má chuid cóltaí héin, agus is ó hir háran griachab. Láir an dorseoir I ríist. A bhfuil bua leithegad sé, ní ligtar isteach ach locht sain bhua. Is saoir atá anam sa lú, bua na saoirseachta agam. Deagar an dorseoir tá saoir istí rót lochta mach luachad. Is gáha me bua na gaibhnáireachta agam. Tá gáha istí rót, gáhain gáha. Is tréinear atá anam, tá tréinear sa dún, óma is einam dó. Is cruitear me. Tá cruitear againn, ácán mac almas. Is seanachí me. Tá seanachí againn hána, éaná na einam. Is drí atá anam, tá drí againn agus bandreiche. Is léamh me. Tá léamh agus locht leis sa dún againn. Is cornair dí me. Tá cornair dí agus locht freastal sa dún. Láir lú ríist. Fíre gon tealach bhfuil neachiste bhfuil na seacht mór sin a thuilige. Hún dorseoir isteach. An tóglach atá sa doras sa mó, deir sé gur ben tildámach is einam ró, agus na seacht mór atá na Tuatha Dé Danann, tá na bóna sin fad a hill agus a chumas héinige. Ligtar isteacha sa cách.